naik kereta api. Tut tut tut. Naik ini adalah solusi tepat buat kalian yang malas jalan ke pusat permainan. Hai, aku Yuska. Selamat datang di Disneyland Railroad Hong Kong. Kita bisa bersantai selama perjalanan kurang lebih 20 menit di atas kereta sambil menikmati pemandangan yang indah dari Hong Kong Disneyland Park. Karena tempat duduknya didesain menghadap ke Disneyland Park. Naik kereta ini juga merupakan cara praktis untuk berkeliling dengan cepat dan mudah. Ini aku saranin buat temen-temen yang malas berjalan menuju ke pusat permainan. Naik kereta ini pilihan tepat buat kalian. Berangkat dari Main Street Station dan akan turun di mana tempat banyak pusat permainan. Happy holiday, terima kasih sudah menonton, bye bye.